Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 10, rimai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Samziuram keloa ge simampeu ne pe na leumpui ze kakedui gaibe ziene, Zeliangrong Student Union Nagaland nai Zeliangrong Mipui Organisation ne pungchu gaibe protest rally, zimai kepeikeu zie 9 ba mai ge penui ra tabe tewlia gai ze protest rally local ground Samziuram keloa gene tingchu kunta 10 hige tatkeu gai de lei ze kacheu lei. Aipau rally ge kezau gaime ze Peren District ge pebau pezi tatme ramme Zeliangrong Youth Organisation Nagaland, Zeliangrong Student Union Nagaland, Zeliang Student Union Nagaland, Samziuram Student Union Nagaland nai Zeliangrong hezatme leine kechîng hena ki mak ze aipau protest rally ge kezau gai de lei ze kacheu lei. Zeliangrong Youth Organisation Nagaland ne aipau deu ge sa keting gai rai ze, agumbe hemau mâ tewbe ze Zeliangrong bodyme ne pampau du action lu ra hang ziegene haimena ne suinsam ze leukat tew ze anui kau pat kai gu lei. Zai agumbe kesiabe ta pepeu ne pe na leumpui reige tew gaibe phezat mak lei ze sape ne, leumpui kazampui du ngua gaibe tewlia benai, hesu lung hang rabe ge agumbe ziemmena luilung kebambe tak anui gu society ge phezat mak ku lei ze Zeliangrong Youth Organisation Nagaland ne rangchi chiak kai de lei. Zeliangrong Student Union Nagaland nai Zeliangrong Mipui Organisation ne aipau protest rally bodyme wangdui lu ze mpui himdi ramme rutatbe tarem ge kiebe ze himdi luigum ze rezie teime bau ne leumpuipeu reige tâtew gai ra zaine anui Zeliangrong society ge agumbe pat rai mak ra kantingbe tew ze awareness le keu gai de lei. Aipau protest rally ge leumpui kazampui du hesu tehang rai rabe ge ngua gaibe tew ze zai kapelingbe ge samram gai ra hang ziegene bodyme ne kie tew gai de lei kacheu lei. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! We condemn! We condemn! No rape will stop us! We want justice! We want justice! We condemn! We condemn! We condemn! We condemn! We condemn! Manipur sokri ne danai kepeikeu zie 8 sum mai ge peichi gai ze hingde miakpai tâtew ne heti di wang ze lungbe Manipur Kamjong District ge mina 5457 peupat de lei zai aime bau du penui bam langtat rai ra hang teleu ze la lei kacheu lei. Manipur dei gu baudipei Chief Minister N Biren Singh ne pe gu social media platform X ge raw gai ze Myanmar dei ge hingde makpai tâtew ne Indiame heti di wang ze lungbe Manipur Kamjong District ge mina 5457 peupat de lei zai aime bau du penui gu biometric data pelam pedeu chi ra hang ziegene computer ge rokua gaibe tâtew gai ne lei ze raw gai de lei. Aime heti ti wangme bau du penui bamme langtat ra hang teleu ze la lei zaine Manipur sokri ne hingde makpai tâtew ne heti ti wang ze Manipur dei ge lungme bau hang ziegene ziemmena luilung kekeche ngau kanggiabe ziene penui kanangbe ramme teilung ra hang pepat ze bam de lei kacheu lei. Keraibe ting ge India dei gu samrambe ki hulangbe Supreme Court ge samrambe tâtewbepeu Judge Madan B Lokur nai keraibe ting ge hetuki gu samrambe tâtewme bau gu pepeipeu former Chief Justice A P Shah nai tingnai mipui nsangne marasam raubepeu journalist N Ram ne India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi nai Congress kiangna gu pepeipeu Rahul Gandhi du pedeiname suage wang ze chuna lu 18 Lok Sabha election tingkum 2024 deu ge sam kaphen ra wang ra kû gai de lei. Public debate sam kaphen ra kû gaibe leisi ge raw gai ze India pedeina ramme ne Prime Minister Narendra Modi nai Rahul Gandhi kakge kesiabe ndam ze kekat ze ge kahelitbe ngau nsui de lei kane kekat sam pukakbe hige sam perimba ibe seu gai mak zaine ngau mak ri de lei ze raw gai de lei. Zai naka anui lungbe rehei digital world, computer rehei changbe ziegene agumbe kekat lam ge samhaube du pelam pelane bam gu de lei zai apau ziegene penai hangna ne pedeiname suage wang ze sam kaphen sam dezai haisui gene kedei teibe democracy lam du hedeu dem wang zaine pedeiname hangge mâ kibe mpui ge keteilia gai ze pedeiname hangge kegiebe misongga ngaube chang gu lei ze raw gai de lei. Public debate sam kaphen sam ra kû gaime bau ne sa ze pedeiname gu baudipei kena ne sam kaphenbe hige kekat gu maning kibe baudime dage ranglia gai zai degum ze India dei tei ntu rameibe lam social media platform makbe gene ngkingtaube pethau di kesang gu lei ze raw gai de lei. Mizoram dei gu baudipei Chief Minister Lalduhoma ne damai kepeikeu zie 8 sum mai ge nteumena dage rangba gai ze Myanmar dei nai India dei herai kakge hegeireigube border fencing kilometer 510 tiebe Mizoram bia âne Indian sokri ne hegeireigu mak ra hang lun gai leu gu lei ze sa lei. Zo Reunification Organisation nai Mizoram dei gu baudipei Chief Minister Minister Lalduhoma ne Aizawl namdi ge hedeudam sambe hi ge sa ze, nai kum tingkum pi bang ge Indian sokri ne Free Movement Regime India dei nai Myanmar dei kakge anui ziemmena ne heram kedeu tat dau bui ra pheu gaibe leisi visa ga ze tenrui dau bui ra kedei kena kakge hesuinsam gaibe tatew agreement tew gaibe hingde lutua gaibe Mizoram bia âne Indian sokri ne chuna tatkeu ze bambe Free Movement Regime teilung tat ze bam ra hangge pheu gai leu gu lei ze rang gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Aizawl ge bambe Zo Reunification Organisation kiangna ne Chin, Kuki, Mizo, Zomi gu hênam bai kiangna India dei, Bangladesh dei nai Myanmar dei ge bamme leine du kû ru kam gai ze wang rabe kepeikeu zie 16 mai ge Indian sokri ne Free Movement Regime India dei nai Myanmar dei kakge anui ziemmena heram kedeu tat dau bui ra pheu gaibe leisi visa ga ze tenrui dau bui ra kedei kena kakge hesuinsam gaibe tatew agreement tew gaibe hingde lutua gaibe ziegene penui ra tabe tewlia gai ze Mizoram namdi ge baudime wangdui lu ze mpui himdi ramme rutatpat tew ra hangge nrang gai de lei. Air India Express gari limbe teime bau ne zimai kepeikeu zie 9 ba mai ge penui gu kelimbung gari 74 tensau gai ze kelimbung gari tatbe mpuiki 20 runne henai kakge teilung gu lei pelam âne gari limbe kakreime mina cham ze wangchang lak ze bam lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, danai kepeikeu zie 7 damai tingmuî gene chu ze gari limbe kakreime mina misonggame penui hang i mak lei ze suti lu ze Air India gari limbe teime bau du penui ra tabe tewlia gai ze gari limbe 90 si cancel tensau gai de lei. Air India gari limbe teime bau ne rangchi chiak kai ze namai âne penui gu gari limbe gari 292 runne teilung gu lei zaine kelimbung gari 74 cancel tensau gaibe ziegene penui gu hesangme gari limbe book tew gai nime airport wang mak pesuage check tew gai ra hang kiam gai de lei. Zai chugume penui gu flight cancel zene flight pehî ge tat mak ze delay ge bamme âne rangkâng lu rai dau bui lei nune kedabe mai hangge pemi nzu siak ze ticket book tew rai dau bui lei ze rang gai de lei. Air India Express ne zimai kepeikeu zie 9 ba mai ge gari limbe kakreime cabin crew members mina 25 du penui tabam gene tensau gai ze lupat kaibe sam kela leisi lang gai de lei. Zai Air India Express kelimbung teime bau Tata Group ne kedabe cabin crewme bau du hekaplangme sam rang gai ze namai tinggi kunta 4 lungge penui tabam tew ra wang mak tina penui tabam gene tensau gai ze lupat nu de lei ze rang gai de lei. Assam Higher Secondary Education Council ne zimai kepeikeu zie 9 ba mai tingchu kunta 9 hige Higher Secondary School Leaving Certificate Examination lesiki beset 12 gu lesiname du mâchibe kapedeube Science, Commerce nai Arts stream ge exam tew gaibe gu result ndupat kai de lei. Assam Higher Secondary Education Council gu official ne sa ze henai kum âne ranking system ga lei aipau ziegene lesiname exam tew gaibe ge top performer list teleu ge mak de lei ze sa lei. Assam dei gu baudipei Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne lesiki beset 12 gu result ndupat kaibe ge lesiname pass tewme leine du pesui i ha gaibe sam pei gai de lei. Committee on Tribal Unity nai Thadou Youth Association aime bau kena ne Central Government Indian sokri du rang gai ze Manipur dei leine ge kakabuak bambe longria disturbed area lei ze Indian sokri ne sipai hangge rezie chibe nai pengam peibe hingde Armed Force Special Power Act Imphal namdi pekui ge du AFSPA hingde kai gai lau ze kie de lei pelam âne Indian sokri gu sipai du changbe ngkime zat gu kumtew ra kedalume nai namkiangna bau ne nchi chine tewchat ra tuitat ze bambe ziegene rang gai de lei. Aize danai kepeikeu zie 8 sum mai tingchu ge CRPF personnel Kukimpeu be zi ne Lengsat Sithao du Santipur kelo Nepali zatme lungbe bam Kanglatombi area ge ngkime zat gu kumtew ra kedalume bau ne tewchat ra tuitat benai sipai gu hereimerua kaibe ki ge gimi pezat misongga ngkime bau ne lutat ti ze Naga riâ kechang tatkaibe bam pelam chî mak ze bambe peupat lu ra hang ziegene kideikui Imphal namdi ge du Indian sokri ne sipai hangge rezie chi benai pengam peibe Armed Force Special Power Act AFSPA hingde kai gai lau ze kie gai de lei. Danai kepeikeu zie 8 sum mai tingmuî kunta 9 ning ge Burma Camp area Dimapur, Nagaland ge hemi tewchube gene kelaki 100 sime mi ne runsia kam ni lei ze kacheu lei. Hemi rube bam ze Burma Camp gu Bazar area railway mpui tai hia gene hemi taupat ze mpui ki hia ge ki tew keleube ramme 130 riâ runsia kam ni lei kacheu lei. Marasam paume dage hemi taube ngau lu, seu lu, chî lume dui ne rang gai ze hemi peranchi kesang taupat tibe ze LPG gas cylinder puakpat lu chang hemi tau mi kesang tat ti lei kane ranggia bei ze mi du nang kat ze kazambe ga lei kacheu lei. US dei gu dilangpeu President Joe Biden ne railangbe tew ze nteumena dage samria tew gai ze Israel gu sipaime bau ne Gaza dei tingrunbia ge bambe Rafah namdi suigut ze hereitew di na Israel dei hangge USme ne hereimerua misongga nga gai nsuibe tewnsau kam nu lei ze rang gai de lei. Marasam paume CNN nai hezu ngau ze mâneu ze kampaube hige US dei gu dilangpeu President Joe Biden ne rangchi chiak kai ze Israelme ne Rafah namdi sugut ze hereitew di na i âne Israel deime hangge hereime ro ngau gai ta du de lei ze danai kepeikeu zie 8 sum mai ge sa lei. Biden ne sa ze pe gu sokri ne Israel dei du misongga rang gai ze Rafah namdi ge lung ze bambe pedeiname du nggum gai ze bam ra hang rang gai nsui de lei ze marasam paume nai hezu ngau ze mâneu ze kampaube hige sa lei. Japan dei ge teurabe tingku rum hepeuri patbe ge hezapui chai dibe dau lube chângge tingku misongga teleupatme bau Pasko Shikishima ne penui gu tingku rum hepeuri patbe pekit poine lak 1 si penui dage teiwang kam ra hangge rang gai de lei ze marasam paume ne sa lei. Tingku misongga teleupatme bau Pasko Shikishima ne sa ze penui gu company ne daigum ze deikau teurabe tingku pekit poine dum ge gut mei belam simi lu ra hang kathai sigut ze la lei zai tingku tew gai lube châng chuna riâ kachang mi du teneu hereu ze nra teneube mi du ga lei ze sa lei. Tingku teleupatme bau Pasko Shikishima ne Japan pedeiname nai penui gu customer chu tew hereu gaibe ziegene kelunbe kie gai de lei zai hesuwang rai rabe ge penui ne agumbe pat rai kena mak ra hang tew ra de lei ze rang gai de lei. Pie gai zai ngking anime leine du tu de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.